Synki, dziążki, bo się normalnie zdupia ze stołka. Drugi szpil po ETS-ie we Śląskiej Gotce. To jest coś wielkiego. Dzisiaj jest premiero. Symulator grupskiego fedrowania. No, czy ja mógł, generalnie, czy ja mógł się tym nie zainteresować? No, z tego co ja myślę, to jest niemożebne w ogóle. Bez to. Na sztalowaniu już wszystkie zrobił, albo inaczej jak sami namianowali ustawieniu. Powinno być ustawieniu, ale dobra. Napocznij scenariusz, czemu nie? Ruda żyloza, szczyrk. Co ja mogę sam zrobić? Ruda żyloza, wkludzenie do głównych funkcji w graczki, czyli by da się uczył generalnie, by da się uczył, co sam się łonaczy, jak to sam wszystko funkcjonuje. O, widzę, są jakieś kopary roztomajte. Wczytywanie graczki. Pójdą płaczki, jak to było? Pójdą graczki, przyjdą płaczki. Witaj we grupskim geszyfcie. Z tego samoszkolenia poznasz najważniejsze kącki twojego biura. Radzimy też kuknąć do instrukcji, w której znajdziesz ważne informacje i cenne wskazówki do szefowania grubom odkrywkowym. Naciśnij w okienko, a klucz się dali. Głównym celem każdej firmy jest majstrowanie zysku. Twoja firma ma swój towar, który niskoży sprzeduje produkt. Sprzeduje? Chyba sprzedawo, ja nie wiem, ja można znam troszkę inkszo gotka. Produkt kontraktów albo na wolnym rynku. No dobra. Do full elementów interfejsa dostępne powiadomienie, jak pociśniesz kursor myszy na ten element, to rozpokorzą się dodatkowe informacje. Ale pójdziesz na prostka bez samouczka, to i tak możesz do niego kuknąć ze pomaganiem tej informacyjnej ikony, a choby nawet na ekranie pokazała się wiadomość, to następne ciśnięcie przekulo samouczek do ostatniej wiadomości. Menu główne dowodzi ci dostęp do wszystkich funkcji w zarządzaniu firmą. Naciś we jako funkcję do odewrzenia menu spod niego. Tym łobrozeczkiem przełonaczy się między trzema drapkościami graczki. Pauza, normalno i drapko. Ja bych dał gipko, ale bo ja jest gipkie, a insze ludzie są drapkie. Pierwsza z nich przydawa się do czytania dokumentacji takie jak księgowość albo porachowanie, produkcja i pozwolą po maluśku obsztalować się, co majstrować dali. No dobra. Na tym posku wyświetlane będą ważne wiadomości na temat bieżących wydarzeń we twojej firmie. Naciś do odewrzenia historii, wiadomość i badnięcia wszystkiego, co się działo wcześniej. Na razie wszystko rozumiem, mogę się poasić, że wszystko żech pochitał, o co sam łazi. Te poski przedstawiają na troski stan opiniów na temat twojej firmy ze strony społeczeństwa, rządu i rynku. Pamiętaj, co punkt startowy jest w centrum i sztajguje na prawo do opiniów pozytywnych, publicznych, albo w lewo do negatywnych, rynkowych. Na opinie wpływają public relations, działalność rynkowo, wypadki. To powinno być abfale, albo umfale bardziej, umfale. Firmowa maszyneria i auta muszą mieć sztyc konserwacyjny. Ten posek pokazuje, jak fezdowoż rada te obowiązki machnąć. Pozycja we pośrodku oznacza full satysfakcję, ale stan maszynów i autów idzie też całki czas sztajgować. No dobra. O wypadek nie ma ciężko, bez też należy dawać pozór na bezpieczeństwo, jak ten posek jest nafolowany, oznacza to, że udało się ominąć wypadki. Jak zaś posek nafolowany je do poły, jak teroski, to znaczy, co wypadki nam zagrażają. I będę dawał pozór, co by żadnego nie zrobić umfala. Kuchni na podrachowanie produkcję. Podrachowanie produkcję? Idzie wyświetlić je z menu głównego, wybierając opcję produkcję. Produkcję. Sprzedawanie firma statystyki. Produkcję. Sztajgowanie firmy Pieniądze to Geld muss sein. To jest najważniejsza zacha. Ładowara, ciężarówka. Ja tak za bajtla go do ciężarówka. Bahnhof do ciężarówek. Bahnhof to chyba jest do cugów. Mały magazyn, tankstella, mini kabina, max single, budynek PR, kontener biurowy. Dobra, ja by kupił taką ciężarówkę. Mogę to się kupić, a to mam... Aha, bo ja to mogę i no dobra, sprzedaj. Nie, ja nie chcę. Naprawianie, bajslowanie, dobra. To już wiem, podrachowanie, produkcję, wykopy. Wykopy? Pozdrawiam administrację portalu wykop.pl.
Pozór, pojemność tej przestrzeni stopuje produkcję, transport, rafineryję, magazyn, logistyka, fedrowanie. Kurde, to są trudne rzeczy, ja muszę się na tym troszkę... Bo to jest, ja to pierwszy raz odpalą, nie? Co by nie było, że ja jest tako fleja. Taki mam los, to ja muszę wam na starcie i no, muszę powiedzieć, że ja to odpalą pierwszy raz. I co to nie ma moja wina, że ja tak troszeczkę nie umiem tego sam pochytać, co się sam dzieje. Bo jeszcze, no, jeszcze żech się na tym nie wyznał, nie? Dejcie mi czas. A mam czasu jak marasu, bez to dejcie mi czas, bo ja muszę się... Potrzebuję trochę sobie sam poznać te wszystkie ruchy, wiecie, co bych był dobry, co bych był fajny, dobry Obermeister, żebych sam wszystko amtował do porządku, a nie było żadne umfale, a ingsze łostudy. Poznaj przedstawia, jak się kulo produkcje. To gadajcie mi tak od razu, jak się kulo produkcje. To już troszkę wszystko wiem. Od federowania do magazynowania logistyki. Po prawej stronie widoczne są podpowiedzi na temat sytuacji na troski i co z tym fantem zrobić. No to ja widzę, pozór, dajcie pozór, Achtung. Pojemność tej przestrzeni stopuje produkcję, dobra. Nie wygląda wysokiej pojemności na tej przestrzeni. Dobra, ja to ogarniam. Jak widać, troski kiepskim kąskiem naszej roboty jest transport urobku ze miejsca fedrowania do rafinerii. A jak chcesz tagnąć produkcję, to musisz tymu zaradzić. No dobra, ja tymu zaradzaj, no. Do zamówienia nowych maszynów i pojazdów albo dla postanowienia nowych budynków należy przejść do obszaru produkcji, a wziąć opcję sztajgowania firmy. No dobra. Tu znajdziesz nie tu i no sam, nie, no tego ja już wam nie mogę wyboczyć. Nie tu i no sam się godo. Znajdziesz wszystkie dostępne na rynku maszyny i budynki. Użyj filtra po prawej, co by wyśleć inną pozycję ulepszającą transport. Naciśnij nagłówki, co by znaleźć plac ze pozycją Kerry szukasz. Co ja szukam? Wykopy, fedrowanie, transport, rafinerio. No fajne. Mogę zamówić nowe produkty prosto od dealera albo kupować sobie przechodzone pojazdy. Są one tańsze i drapci dostarczane, ale też bardziej się psują. No dobra, no czaja, nie? Jak pojada na szrod i kupia od Niemca auto, które już było jeżdżone 20 lat, a licznik ma pomniejszony o 100 000 kilometrów, no to jest do mnie takie w zasadzie blank oczywiste, że on się gipci z dupcy, niż jakbych poszedł do salonu i się kupił blank nowe autko, nie? To przynajmniej do mnie jest takie blank oczywiste, nie wiem jak dowóz. Ale ja się sam czuję troszkę traktowany choby jakoś flija. No i w sumie dobrze, bo jest taka tura fleja, przynajmniej w tej łonych sam, nie? No. Wiele zarządzania firmą trzeba dawać pozornie ino na produkcję, ale też administrację, a wsparcie. Ja będę tak troszkę przełonacał, nie? Bo same jest to szkrobnięte po śląsku, fest gryfnie przetuplikowane na śląsko-gotka, ale bo ja godą, to wiadomo, wszędzie się goda troszkę inaczej. Ja to będę tak troszkę też przełonacał, przerychtował dosia, nie? Tak bardziej co by mi było poletku godać, a nie tak jest sam to szrebnięte, no. Administrację, a wsparcie. Te łone łonaczą, sam wozmą, te łone łonaczą, co robota idzie jak po maśle, choć ze samym fedrowaniem niewiele mają wspólnego. Toż przeleźć do obszaru firma, ani skorzy do podrachowania firmy. Dobra, co już ma jakoś lampka. W każdej firmie trzeba ludzi do roboty, a poziom zarządzania nimi reprezentuje absolutny limit wielkości całej firmy. Rozbudowa firmy przykładowo przez kupowanie nowych, bez kupowanie nowych maszynów ma sens, ino jak zarządzanie kulo się z głową, no ja... Bo jak się zarządzanie kulo bez głowy, no to wiecie, bez głowy to... Jak to się goda bez głowy to są krowy. Znaczy nie, no akurat w tym momencie dupca fleki, bo krowy mają głowy, nie? Jakby krowy nie miały głowów, no to by nie dawały mleka, a jakby nie dawały mleka, to by my nie mogli wdupiać czokapików, nie? I tych, no, także wiecie o co łazi, nie? No, mam nadzieję. Maszynom a pojazdom czas szczytu nasyć konserwacją, eli o to nie zadbość, to ich stan będzie coraz gorszy. Ścisz, ja bych powiedział skuli, ale jo jest z Bytomia. Takich awariów trzeba sprzęt naprawiać, a to bierze cenny czas, ale czasu mam jak marasu, to się nie boję. Odkrywkowe fedrowanie jest ryzykowne, bez też należy dawać pozór na bezpieczeństwo.
Eli śleci łonego poziom, to poradzi być wypadek, a jak nie zadbasz łonie blank, to tragadują może jak amen we pacierzu. Jak to się go do aniele boży. Srogo firma musi mieć swój wizerunek, a jak łoni źle się godo, to szkodzi. Przekroczenie tego minimalnego poziomu poradzi zobaczyć, że się będzie łoni coraz lepiej godać. Póki co wszystko chytom. Chytom to choby mody pelikon, jak to się godo. Powiedzieli już jak wydawać pieniądze. Pieniądze to ja umiem wydawać. Co wy myślicie, że ja nie wiem jak pieniądze wydawać? Ja tyle pieniądzów przedupcą na bezstydny, że ja się po tym ino jest piątek, ja siadam z wieczora, ja się za głowa chytom. Ja godom, coś ty zrobił z tymi pieniądzami. Powiedzieli już wydać pieniądze, a teraz pogadamy jak je zarobiać. To jest też blank ważne, bo Geld tak muss sein. We głównym menu wybier opcja handel, ani skorzy wolny rynek. Dycki cyna zależna jej od powiązania podaży i popyta. No to ja wiem, bo ja łaził do budy. Ino wielkość towaru sprzedawanego każdego dnia ograniczono je wielkością magazynową, a możliwościami logistycznymi. No dobra. Jest, sam do tej gry to trzeba mieć magistra. Ważnym też kunskiem geschäftu są kontrakty i one się sztyć zmieniają. Już zaś te kontrakty, co są na troski do wzięcia, to badnij se we menu głównym, kaj se wybior handel i dostępne kontakty. No dobra. Widzę jakoś Tintinfast. Każdy kontrakt ma obsztalowano datę na poczęciu we przyszłości i nie napoczyna się zaroski po szkryfnięciu. Ino jak się za kontrakty na czas nie wyrobisz, to firma dostanie sztrafa. Szczegóły każdego kontrakta mogę se badnąć dzięki obrazkowi, takie ikonce kaje szczałka przy każdej ofercie. Sztrafa jest o wiele mniejsza jak kontrakt rozwiążesz, a nie jak go pociepniesz, sorry. Opinie na temat twojej firmy mają fest znaczenie, są one wyświetlane na pasku we wierchnim końcu ekrana. Dokształtowane opinie o twojej firmie możesz postawić Bureau Public Relations. We menu głównym wybierz opcję firma, ani skorzy Public Relations. Bo się zdupia ze stołka. Opinie na temat swojej firmy mają fest znaczenie, są one wyświetlane na tym pasku we końcu. Dobra, to ja to wiem. Kolumna min wyznacza wielkość punktów per koniecznych do utrzymania status quo. Srogie poski pokazują stan roztomajtych opiniów, a na troski zaś małe poski niżej przewidywane tumpanie opiniami. Opinia się będą tumpać. Tompat to na bytomin, jak na bytomu się tąpnie, to mi zygor śleciąc z bifeja. Szczegółowe konsekwencje stanu opiniów na dzisiaj znajdziesz we kolumnie po prawej. I kolumnach rechts. Firma musi mieć cyle, ja muszę cylnąć. Czyli wiedzieć czego chce, co by na to kuknąć. Wybiór opcji statystyki, ani skorzy cyle scenariusza. Jest, to jest chyba nauka czytania. Teraz masz główne informacje, co powiedzieć pokludzić firmom. Szczegóły elementarz Obersteigra. O jezderku. No. Dobra, to my już są 12 miesięcy wkludzenie, nie mogę się rozczytać, wkludzenie teje na to, co byś poznał najważniejsze funkcje graczki. Nie ma to blank potrzebne do rozegrania większych scenariuszów. No. I ja jest już teraz sam ze wszystkim ja się zapoznał, ja już teraz znam te wszystkie ruchy, wiem jak co my mu nasyć, no to już teraz ino do roboty i najechać z tym szałotem, no. A ja jest ciekaw jak wy to widzicie ta szpila, a na tym co steroski to ja się z wami pożegnam i co ja mogę powiedzieć, synki, widzimy się pewnikiem bardzo za niedługo, bo będę ciś dalej, już wiem co i jak, tero ino się siedna na spokojnie i będę jechał sam na YouTubie, będę jechał też na Hitboxie, do którego link mocie na dole, mocie pod wideem, mocie link do Hitboxa, będę na co. Bez to, stay tuned, doczekajcie, nikaj nie liście, bo będziemy z tym wracać. Czymcie się, perony.